Terā, e nuʻu tātou i mua i teie nei tā tātou pupu ʻori i teie pō, te pupu a Taputapuātea. Nā rātou hoʻi i faʻanaho tā tātou heiva nui, nā rātou ia ʻōpani mai. ʻĀvana mā, te hui mana, tātou pāʻatoʻa tei ʻāmui mai i teie ʻāruʻi hopeʻa nā tātou. Te mau motu atoʻa ē, teie mai te mau tiʻa o Taputapuātea. Tūmaraʻa ē, tūmaraʻa ē, māuruuru maitaʻi tūmaraʻa. Mai tāʻu i poroʻi atu iā ʻoutou ē, tōʻu here faʻaite ʻore iā ʻoutou, terā mai au mātou pāʻatoʻa, e faʻahei atu nei iā ʻoutou i te hei o te here. Maupiti iti ē, Maupiti iti ē. Māuruuru e Maupiti i tō ʻoutou pārahiraʻa mai iā mātou nei. ʻOaʻoa nō mātou ʻia faʻaroʻo mātou iā ʻoutou i te mau mahana atoʻa. Auē hoʻi ʻoe Maupiti iti ē. Terā tiare tā ʻoutou i faʻahei ihora i terā ra pō. Auē hoʻi ē, i teie pō, ʻaita tā mātou e hei mai tā ʻoutou. E ʻere nō te mea i te maraʻa mai. Nō te mea rā ʻua pāpū roa paʻi iā mātou ʻia faʻahei mātou teie rahiraʻa. ʻUa hoʻi nei rātou, tāʻue hoʻi rātou i te faʻaruʻeraʻa peu. Terā tā mātou e hōroʻa, ʻaita rātou e tāʻue i roto i te faʻaruʻeraʻa peu. Nō te mea nō roto roa mai te hōhonuraʻa o tō mātou ʻāʻau. E vai ā te vairaʻa tō tātou nātiraʻa. Ihi, Uturoa ē! Māuruuru e Uturoa. ʻO ʻoe tāʻu ʻoire pū. ʻO ʻoe tāʻu e faʻateitei atoʻa e Uturoa ē. Māuruuru e Uturoa. Māuruuru. Tahaʻa ē, tāʻu taina ē. Ihi! Motu hōʻē hoʻi tāua i mūtaʻa ihora. Hōʻē ā tō tāua ʻāʻau. ʻO ʻoe hoʻi rā tōʻu taina. ʻUa matahiapo. Ihi! Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Noa atu ʻo Vavau, noa atu ʻo Huahine, ʻaita i teie pō. Tō tātou rā mihimihi rātou, ʻua vai ra ia, e vai ia. Nō reira e tāvana mā, terā mai te hei o te here. Terā mai te hei o te aroha iā tātou pāʻatoʻa. Teie te mau pupu, teie tō mātou mau rahi pehe. Mai teie piti tā ʻoutou e ʻite mai ra, tā ʻoutou i ʻite atoʻa mai. Teie pō, nā taureʻa raʻatira teie. Teie ia nā taureʻareʻa i mua roa. Tō mātou nau tiʻa ʻore roa atoʻa. I teie vāhi, teie mau taureʻareʻa, teie tō rātou ʻahu. Mau feiā rohi pehe ia. Teie nau pōtiʻi ʻāpī maitaʻi i roto, mau feiā hīmene ia. E teie nau, tō mātou ia mau sage. Teie. Nā rātou hiʻohiʻo riʻi e hei ā. Tē nā ʻō riʻi atu, nā ʻō ʻahu mai hoʻi ia rātou. E tō mātou tāvana, teie hoʻi, teie mau paʻa, i hope te au. E tō mātou feiā haʻapiʻi ʻori, teie hoʻi. Carla. Bonsoir, Carla. Viens, viens, Théa. Viens, Madi. Voilà. I ʻāmuimui e teie mau tiare mātou nei. Nō te mea hoʻi ia, E tiare hoʻi e nehenehe mai teie ʻohipa. Teie ia rātou i tiʻa mai ai. Nō reira, e te nūnaʻa i ʻāmui mai, māuruuru maitaʻi ia te ʻiteraʻa mai ia rātou. Teie nei, nō te mea e tē vai atoʻa ra hoʻi tō mātou taʻata paraparau maitaʻi, e paraparau atu ra ʻōna nā mua roa tā mātou ia, tā mātou tumu parau nō teie heiva, tā mātou i teitei roto mai i roto i te heiva Raro Mataʻi. Tā mātou tumu parau, te parau ia nō te vaʻa i roto i te hīroʻa tumu māʻohi. La pirogue dans l'identité māʻohi. I roto i tā mātou tātararaʻa, ʻua riro te vaʻa ei vārua tumu nō te nūnaʻa māʻohi. E aha te vaʻa? Nō hea mai te vaʻa? E tā mātou e faʻaʻite mai ʻāraʻuaʻe i roto i tā mātou haʻuti, ʻua riro te vaʻa ei faufaʻa ʻimi ora, ei faufaʻa ʻāfaʻi ora atoʻa ra. E te faufaʻa hau roa atu ā, te vaʻa fano ia i riro ai tātou ei nūnaʻa māʻohi, i riro ai tātou ei nūnaʻa hōʻē, ʻo ʻoe Raro Mataʻi, tā mātou e faʻaʻite atu ʻāraʻuaʻe i roto i tā mātou haʻuti. Nō reira, teie tō mātou tāvana, hinaʻaro atoʻa ʻōna rekoreko atu ia tātou. Māuruuru! Terā, e te toʻa faʻaroaroa, nei ʻo te hōʻē i tō ʻoutou. Teie nei, tē vai ra hōʻē tāvana i roto ia mātou, e ʻori atoʻa ʻōna, ʻoia hoʻi tāvana ʻo Hinetua. E tāna commission, nāna e haʻapaʻo te ʻohipa o te pae ʻori. Teie pupu tā mātou, ʻo Taputapuātea taʻatoʻa teie. Mai ʻū nei ʻĀvera, Faʻaroa, ʻŌpoa, Fareātai, e ʻo Puahine. Hōʻē pupu teie. E nei, hōʻē pupu rā hoʻi e mataʻeinaʻa ʻaita. Hōʻē pupu Taputapuātea. Nō reira, tē hinaʻaro nei ʻoe e haʻamāuruuru maitaʻi i tō mātou nei taʻata raverave, teie ia Luana, nō tōna faʻanahonahoraʻa i teie nei ʻohipa. Tae noa atu ia Pāpā Sāte, ʻo Māmā Edwina, nō te raveraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa i te mau taureʻareʻa i te hīmene, te haʻapiʻi i te ʻori, nō reira, te parau rahi, te poroʻi rahi, ʻia hoʻi tātou i roto i tō tātou hīroʻa tumu. ʻAita atu ai. ʻEiaha tātou, tō tātou hīroʻa tumu, ʻia mahere, ʻia vera mā. ʻUa ʻite tātou i te heiva rā hore ʻae Uturoa, ʻua ʻite tātou te ʻamuretere mātāmua feiā ʻori. Te haere ra, te haʻamata ra, nā tātou i hōroʻa. E nei nā rātou i haere mai, nā tātou rā i hōroʻa atu. Te mahana, ʻa hoʻi i roto i tā tātou hīroʻa tumu. Nō reira, e te toʻa faʻaroaroa. Mātaʻitaʻi mai rā i tā mātou nei pupu, tae noa atu te haʻamāuruururaʻa, tō mātou tāvana ʻoire a Thomas Moutame, tae noa atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tei pāturu maitaʻi i teie nei heiva nō Raro Mataʻi. Māuruuru maitaʻi, tē tiʻaturi nei mātou ʻua manuia tō ʻāpoʻoraʻa ʻoire o Taputapuātea. Tae noa atu iā ʻoe tāvana Maupiti. Māuruuru tō ʻoe participeraʻa mai i teie nei tuhaʻa ʻohipa nō tā tātou nei heiva. Tae noa atu iā ʻoe tāvana Uturoa, tāvana Tūmara. Te parau, te parau hoʻi o te here. Here, mea au maitaʻi tā parau o te here. Mai tā tō mātou tuahine parau hora, ʻaita tā mātou e hei, nō reira hiʻo mai ʻoutou ʻaita e hei. Nō te mea, tō mātou here, tei roto mai ai tō mātou nei tino. E te reira here, e tōna muturaʻa, e pohe atu, pohe atu. Te tiare, i tā hoʻi e tāne parau hora, i teie nei hoʻi pō, nā haʻautahi atu i niʻa i te ʻaero. Terā, tō mātou terā manaʻo. E manaʻo ʻāmui teie nō te pupu. ʻAita atu e poroʻi ā, ʻia hōʻē tātou i te mau taime atoʻa. Māuruuru faʻaroʻo mai. ʻAre, tāʻiri mai hope, tāʻiri mai hope nā rātou. Popo, popo mai tātou, ʻo Rohi Pē. Au, Taputapuātea. Juste le temps que les musiciens se placent, je voulais encore vous prévenir que nous sommes en direct sur Facebook. la commune Taputapuātea, avec Mana Stream, merci, et Polynésie Première. Terā, haʻapurorotiʻahia teie hōroʻa ʻōpaniraʻa tā tātou i te tahua natirara Facebook. I te peu ineine, faʻanaho mai. Tā tātou parau ʻuteʻarearea faʻaineine mai. Tā tātou parau ʻuteʻarearea faʻaineine mai.